Non è che me la vai così, va. Si venga qua. Tengoklah guys, kehebatannya budak-budak sekarang nih. Kato yang kata tekanu? Tunggu nanti suasa nggak mana? Tunggu kan? Kau harus hincakan dulu dok. Saya yuk nyanyi yuk. Dekan. Jauh itu tengkolong tu.
Duk. Cái cả này hè tuôn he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 h
Sagnap tong. Baru kayak.
Duk ya. Bikaung. Lengkis nih mah.